Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Odya chakudya chimenechi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Olandira Ukaristia ngakhale afe kuthupi, ine ndidzamuukitsa pa tsiku lomaliza kuti akhale ndi ine kumene ndiliko. Titha kutero kuti umene unde mthenga wa tsiku la lero, limene unde thima la tsiku la lero. Lero ndi lachinayi pa 5 May chaka cha 2022. Lachinayi lililonse mu mpingo wathu timalemekeza mwapaderadera sakramenti lodabwitsa, sakramenti la chikondi, sakramenti la masakramenti Ukaristia. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 8 ndi 26 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Stella Wallen, administrator ati Yankhuleni Ambuye, kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera, mutu wa 6 ndi 44 kulekeza 51. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a Ambuye. Mawu ochokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 8 kuyambira ndime ya 26 kumalizira ndime ya 40. Pa nthawi yomweyo mngelo wa Ambuye adawuza Filipo kuti, nyamuka, pita chakummwera, kutsata msewu wopita ku Gaza kuchokera ku Yerusalemu, msewu wodzera m'chipululu uja. Filipo adanyamukadi napita. Ndipo munthu wina wa ku Ethiopia adabwera ku Yerusalemu kudzapembedza. Iyeyu anali nduna yayikulu ya m'banja la mfumukazi Kandake wa ku Ethiopia, ndiponso woyang'anira chuma chake chonse. Nthawi imeneyo ankabwerera kwawo. Anali pa galeta akuwerenga buku la mneneri Yesaya. Tsono Mzimu Woyera adawuza Filipo kuti, pita, kayandikane nalo galetalo. Filipo adathamangira nduna ija ndipo adayimva ikuwerenga buku la mneneri Yesaya. Tsono adayifunsa kuti, Bwana, kodi mukumvetsa zimene mukuwerengazi? Iye adati, ndingamvetse bwanji popanda wina wondimasulira. Motero adayitana Filipo kuti adzakwere ndi kukhala naye pa galetapo. Mawu a m'malembo amene ankawerengawo ndi awa. Iye anali ngati nkhosa yoyitsogoza pokayipha, ngati mwana wankhosa wongokhala duu pomumeta. Sadalankhulepo kanthu. Adampeputsa pa mlandu wake, sadanchitire chilungamo. Palibe amene adzatha kusimba za zidzukulu zake, pakuti moyo wake wachotsedwa pa dziko lapansi. Pamenepo nduna ija idati, pepani, tandiwuzani, kodi zimenezi mneneriyu akunena za yani? Za iye mwini kapena za wina? Apo Filipo adayamba kumulalikira uthenga wabwino wa Yesu kuyambira pa malembo amenewa. Ndipo pamene ankapita mu msewumo, adafika pamene panali madzi. Nduna ija idati, madzi si awa, monga pali choletsa kuti ndisabatizidwe? Filipo adayankha kuti, mungathe kubatizidwa ngati mukukhulupirira ndi mtima wanu wonse. Iye adati, ndikukhulupirira kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Pamenepo ndunayo idalamula kuti galeta
lime. Awiri onsewo, Filipo ndi nduna ija adatsikira ku madzi. Filipo nkumubatiza. Pamene adatuluka m'madzimo, Mzimu wa Ambuye adanchotsapo Filipo uja. Ndipo nduna ija sidamuonenso, koma idapitirira ulendo wake ikusangalala. Tsono Filipo adapezeka kuti ali ku Azoto. Adapita m'dziko monse akulalika uthenga wabwino m'mizinda yonse, mpaka adakafika ku Kaisareya. Mawu a Ambuye. Ze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndime ya 44 to 51. Yesu adauza khamu la anthu kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate amene adandituma sankoka, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Paja aneneri adalemba kuti onse adzakhala ophunzitsidwa ndi Mulungu. Munthu aliyense omva Atate nkuphunzira kwa iwo amadza kwa ine. Sindiye kuti tu wina aliyense adaona Atate ayi, koma ine ndekha amene ndidachokera kwa Mulungu. Ineyo ndi amene ndidaona Atate. Ndithu ndikunenetsa kuti okhulupirira ine ali nawo moyo osatha. Ine ndine chakudya chopatsa moyo. Makolo anu ankadya mana m'chipululu muja koma adafabe. Koma chakudya chimene ndikunenachi ndi chimene chidatsika kuchokera kumwamba, kuti munthu akachidya asafe. Ine ndine chakudya chimene chidatsika kuchokera kumwamba. Munthu odya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Ndipo chakudyacho chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa, limene ndikulipereka kuti anthu apa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Mthenga wathu wa tsiku la lero tikufika pa climax pa chapter 6 cha mthenga wa Yohane. Tinanena kale kuti zikulosera ku Ukaristia, ndipo akunena kuti lero Ambuye Yesu kupapita kunena kuti chakudya chimene ndakhala ndikunenacho ndiye thupi langa. Timva mawa kuti Ayuda akuyamba kuwinya aya zimenezo ndizo. Koseko akhala kumvetsera ndi chidwi nkumafunsa mafunso. Koma mawa timva kuti mmene wangonena kuti chakudyacho ndi thupi langa, anthu akuyamba kuwinya. Koma lero tisanafike kumeneko, Ambuye Yesu akunena kuti chakudya chimene chidatsika kumwamba ndi ineyo, ndipo munthu amene adya chimenechi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Kodi timamvetsa zimenezi? Taonani tili ndi nyimbo zabwino zimene timayimba za Ukaristia. Koma timamvetsa kuti chimene tikulandiracho ndi thupi lake. Tiona ngati nkate koma ndi thupi lake. Tiona ngati vinyo magazi tu alimo. Timamvetsa zimenezi. Kapena tinangofika pozolowera basi kuti tipite kumisa tikadye enanso samvetsanso amangona tikadye Ukaristia. Ine sinalandire abambo mwatimana. Abambo mwana okhavi. Timamvetsa zimene timalandira kuti ndi thupi ndi magazi. Mulungu weni thupi leni magazi eni alimo mu Ukaristia mocha. Amene adya chakudya chimenechi. No wonder pa phwando lotsiriza janazo kuti muzichita zimenezi. Kwayani idyani, kwayani imwani. Muzichita zimenezi ndili nanu mpaka kumalekezero wa dziko lapansi. Mphatso yayikulu imene Ambuye chauta adatisiyira mwa mwana wake ndiyo Ukaristia. N'chifukwa chake ife Akatolika ponyadira timanena kuti ili ndilo sakramenti la masakramenti onse. Ukaristia, the Eucharist, is the source and summit of ecclesiastical life. N'chifukwa chake tikawerenga katekisimo namba 1324 amatsindika zazikulu za ulemerero wa Ukaristia. Komatu pali zotsatira zimene zikuyenera kuti nthawi zonse ndizidzifunsa pamene ndilandira Ukaristia. Nthawi zonse pamene ndili pa nsembe ya misa pali zinthu zimene ndimatumidwa ndi udindo. Thupi la Ambuye Yesu ndi udindo, Ukaristia ndi udindo. Tsiku la lero akutituma chani? Tsiku la lero akutiyankhula chani? Tsiku la lero akutilangiza chani kudzera m'mawu amenewa?
choyambirira nkuti timakumana ndi Mulungu m'malo osiyanasiyana, timakumana naye m'malemba, timakumana naye kudzera mwa anzathu. Amationetsa alipo anthu ena akufuna kwabwino, amtima ofewa, anjelo ali pakati pathu, amationetsa nkhope ya Mulungu. Koma mmene timakumana ndi iye weni pa Chingerezi pake tinene kuti in the Eucharist we meet his whole self. Mmene ndithu alili timakumana naye mu Ukaristia moja. Ndikanakonda tosefe titazindikira zimenezo. Koma machitidwe athu pa nthawi ya misa amaonetsa kuti sitimvetsa, timangotenga ngati is one of those things. Mwina ife ansembe mmene timachitira, how we behave pa misa paja, mwina Khristu kumene kuseweretsa mafoni misa ili nkati, timaona anthu ena akangolandira Ukaristia kutuluka, timaona mwina makwaya nthawi zina kulowetsapo chibwana pamene sembe ya misa ili nkati, timaona anthu ena ndithu sembe ya misa ili nkati mwina akupemphera korona, mwina sitimamvetsa cholinga cha Ukaristia. Koma ndanena kuti olandira thupi lake limene akulipereka Ambuye Yesu akutikumbutsa tsiku la lero, ali ndi udindo umene akuyenera ausenze, autenge, auvale. Udindo oyamba, Ukaristia umatiyanjanitsa pamodzi. Sungoyanjanitsa dziko lokhala pansi ayi, ukuyanjanitsanso ndi mpingo wakumwamba. The church is both here on earth but also in heaven. Chimene mumange pansi pano anamuza Petro chimangidwanso kuti kumwamba. So olandira Ukaristia akuyenera kuti apatane ndi Ambuye Yesu, timasanduka amodzi, amene akhala mwa ine ine ndidzakhala mwa iye. Choncho ndi chipongwe, choncho ndi mulandu waukulu kumana ndi Ukaristia, ndi kumadzetsa mipatuko, ndi kumadzetsa mikangano. Sindikunena kuti pamene pala anthu awiri atatu anthu asamakangane, kukangana ndi gawo limodzi la umunthu. Tikawerenga kalata ya Paulo yolembera Galatia mutu wa 2 ndi 11 kulekeza 21, timamva pamene paja Petro ndi Paulo adakanganapo. Awatu ndi maziko a mpingo, zipilala zenizeni za mpingo. Timantenga Petro kuyimirira tradition, pamene Paulo kuyimirira charismatic in the church. Koma mukuona kuti nthawi ina adakhulanapo ndi umunthu pa nkhani yolowa Chikhristu kuti azumbala kapenayi. Koma in the end they reconciled. Koma timaona anthu kuti pamene tasemphana chichewa, kwaya iyi ndi kwaya iyo, akhristu ndi ansembe yawo, wansembe ndi wansembe nzake, sisteri ndi akhristu, acheya ndi abungwe lina, abungwe ndi abambofumu. Timaona nthawi zambiri mikangano, ena mpaka mademo, ena mpaka kunyoza ndituluka mpingo wanuwo. Ayi, olandira Ukaristia atha kukhulana, koma amakambirana, amamvetsetsana, amayamba mwatsopano, sagawikana. Choncho Ukaristia ukutipatsa gawo lonena kuti tikhale amodzi, amatiunganya pamoza. Tiphunzire kukambirana zinthu pozindikira kuti Ukaristia umatisandutsa anthu amodzi. Chachiwiri, monga mwa dzina lake paja anthu timanena ayi ndikupita ku misa. Misa ndi chani? Misio, misae, kuthokoza, from the word Eucharistin, mawu a Chigriki, kuthokoza. Aliyense amene amalandira Ukaristia akuyenera kumakhala moyo othokoza. Ine ndine chakudya chimene chidatsika kumwamba, ine ndine Ukaristia, ine ndine mkate wa moyo. Amene olandira mkate umenewo akuyenera kukhala munthu othokoza. Kuthokoza chifukwa cha mphatso ya moyo, mphatso ya chikhulupiriro, mphatso ya abwenzi, mphatso ya ntchito, mphatso ya business. Ngakhale pamene tikuona kuti zina zotisowa moyo mwathu zikutisowa, koma tili nazo zifukwa zambiri zonithokozera Mulungu. Munthu olandira Ukaristia akhale munthu othokoza. Asangokhala munthu onyinyirika nthawi zonse nagging, kupempha, kutani. Ayi, tikhala anthu othokoza. Kuthokoza chifukwa cha nsembe athu, kuthokoza chifukwa cha magulu athu amene timalandira mthenga wabwino, kuthokoza chifukwa cha mpingo wathu, kuthokoza chifukwa cha mphatso ya moyo, kuthokoza chifukwa cha banja lathu. Kenaka Ukaristia ukutipatsa udindo okhala limodzi ndi ovutika komanso osauka. Ambuye Yesu ananena kuti aliyense obwera kwa ine sindidzamkana. So the Eucharist augments us to be committed to Christ by uniting ourselves with the poor. Aliyense amene amabwera kwa Mulungu Ambuye amamulandira. So ife ndife thupi limodzi, choncho amene akuvutika tikuyenera kuti titengepo gawo lothandiza moyo wawo. Mmawa toyamba tsiku la lero tamva zimene akuchita Filipo ndi nduna ina ya ku Ethiopia, imene akuti inali ku chikondwerero cha Pasaka ku Yerusalemu, imasakasaka Ambuye Yesu. Ali ku Yerusalemu kuja, tamva kuti munthu uja anatenga buku nkumawerenga koma samamvetsa mthenga wa Yesaya. Angelo wa Ambuye kumuyankhula Filipo, pita kamuthandize munthuyo. Filipo akupita
Ndikumfunsa munthu kodi mukumvetsa zimene mukuwerengazo? Andimvetsa bwanji palibe ondimasulira. Nde akumuthandiza kuti amvetse zimenezi. Munthu uja atamasulidwa malemba akuona kuti wamasuka, ndiye ndichite chiyani? Madzisiyawa pali choletsa kundibatiza? Akutitsegulaso maso. Ena manena kuti akubatizo kumtsinje, uyutu akubatizikira mnyumba, akubatizikira ndi madzi amene akuapeza akampa chithapwi. Madzisiyawa kutanthauza zinthu ziwiri. Choyambirira, ife amene tidamva za Yesu Khristu, ife amene timalandira Ukaristia, ife amene timamvetsa za Ukaristia, ife amene timamvetsa za mpingo wa Katolika, tentaphunzitsena monga nduna ija anachitidwa Filipo kuti imvetse za malemba oyera. Alipo anthu ena amalandira Ukaristia samvetsa, alipo anthu ena ali mu mpingo wa Katolika samvetsa, alipo anthu ena amene amakamba za mu mpingo ngati akuzimvetsa pamene sakuzimvetsa konse. Ife amene tili ndi kagawo privilege kuti timadziwa zina ndi zina, tathandize ena kuti amvetse zoona za kumvera za Ecclesia. Komatu ukamba zoona ambiri tikuchikhala chikhristuchi mwa uproxy. Yakati proxy mwa chitsanzo ndiye kuti chinthu kumakhala ngati chako koma ulibe full control. Ndiye muje makhala ngati galimoto ya kampani. Galimoto ndi ya bwana, koma ngati apite mwina ku insurance kuja samakayika chala ndiwo. So pali munthu wina amene adamuyenereza kuti azikadinda chala proxy. Ambiri tikuchikhala chikhristuchi mwa uproxy. Basi timadalira kuti zimene alengeze ansembe, zimene alalikira ansembe, asisteri ndi ena otero zakwanira. Aliyense is sent, aliyense ndi missionary. La Mulungu likubwera tichita chaka cha Vocation Sunday. Aliyense akutenga gawo, akupemphera kutenga gawo kufikitsa pachimake penipeni utumiki umenewo. Chachiwiri chimene akutiphunzitsa ndi mawu oyamba amenewa nchonena kuti tisatope kuphunzira pa moyo wathu wa Chikhristu. Munthu uja anali nduna, analolemekezeka, koma Filipo pamene akuyamba kuntambasulira malemba akuchita chidwi, afuna amvetsere zambiri. Achinyamata tiye titenge chidwi kufuna kudziwa zambiri za moyo wathu. Tikakhala pa Facebook, pa internet paja, tisamangofuna zinthu zoseketsa zokha. Learn entrepreneurship, kuti ndingazamitse bwanji ulimi, ndingauzamitse bwanji ngati business. Moyo wangawo pamene ndikukhala ndingautangulire bwanji kuti mwina ndipewe matendo osiyana-siyana. Kodi zochitika mu mpingo ndingati, we should learn so many things. Tapempha Ambuye tsiku la lero atipatse mtima ofuna every day to learn something new, koposaposa ozindikira kuti iye amene adadzipereka kwa ife amapezeka msakramenti loyera, sakramenti la Ukaristia, limene limatipatsa maudindo osiyana-siyana monga mmene tafotokozerana mu uthenga wa tsiku la lero. Ambuye adalitse mawu ake tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.